Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 7 tarík January 2026. Aijjar hóboror surhí. Malaysia zaibar kucíc, Bormar hátot Rohingya gireftar. Arkan State-or MP toiyari, Military Council-or elan. Mogor dhaáiyor enzam, Rohingyar hátiyar dóriya dhaáir ARSA-r. Amerikar hókumotor toiyari, Greenland-ore hámla gorí loibor. Amerikar hókumotor toiyari, refugee-re duñrai dibor. Pakistan Bangladecor toiyari, larai training hawai jahaz. Rohingyar ettefaki azazir milibor. Bormar USDP party zita military vote-or. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar Arkan State Buthidaung cóorottún héndilla farar manúic ókkol ocánti perecani hálot loina gór bari no táno zoriya farattún nelai dide héndilla hálot loina Rohingya ókkol nizor janoré basaibálla buli héndilla border line-e Malaysia zaibálla ruwana óilde e Rohingya refugee de Rohingya ókkolore Bormar Military Council-or Navy-r torfóttun héndilla Sittwe aikkáfot bon gorí raikké de yián zana giyé. Héçe bídittún 233 zonor uore foijjonto Rohingya asé de yiánor fúañti e Rohingya ín Buthidaung cóoror elakar bídittún de yián perecanir sáñte Sittwe-r bídittún Arkan Times-or modde yó report goijjé de héndilla asé. Ehónor thaimor modde Rohingya ínore Military Council-or torfóttun héndilla bekanuni ID card de héndilla document no táke de mabala loina border-or mabala di tarare talac gorí mumikká ziyól mari zaibo de héndilla hálot loi sinta báfonat asé de yiánor fúañti héçe bútore beca beci gura fuain de bura manúic de héndilla noromor hálotor modde asé de maa boin ókkol beca beci dukkór hálotor modde asé de yiánor fúañti koum dórmo zat forók gorí Mog Borma miliyóre Rohingya ókkolore Arkan State-or bútore aij foijjonto genocide de, kotole am, zulum de, rape de, sexual harassment de, insane no gorí héndilla torika loina aikkáfor ziyólor bútore de, aikkáfor de, Maungdaw Buthidaungor bútore asé Rohingya ókkol beci zulumor cikar loina mukabela gora forer buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar toitta President Min Aung Hlaing-or torfóttun 2025 de 26-or dormiyanor modde decór razar president-or vote gorí zatti íbar modde USDP party-r torfóttun Arkan State-or bídittún 33 zonor uore foijjonto parliament-or modde MP hísabe tíyai zaibo buli hoi Military Council-or Election Commission-or dhaáiye elan goijjé de. Ér bútore Buthidaung, Maungdaw, Rathedaung, Sittwe, Ponnagyun, Kyauktaw, Thandwe, Myaung, héndilla aró beca beci Ponnagyun cóor ókkolor bídittún Arkanor state-or elakar bídittún 33 zonor uore foijjonto MP parliament-or modde tíyai zaibo de. Ér bídittún héndilla Buthidaung cóoror bídittún zimma loina tíyaibo de zibá niki U Tin Maung Wang de, héndilla Maungdaw cóoror bídittún Aung Kyaw Zaw de, Rathedaungottún Baseng asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Military Council-or report. Rohingyar torfóttun nizor hók right azaziye faibolla self defense de freedom fighter ARSA-r uore kessú Mog miliyona noya ekkán héndilla dahati mabala loina enzam diyona aziya Burmese media de héndilla Nepalor torfóttun beca beci ARSA-re enzam diyona lekaleki gorédde yiánor fúañti ARSA-r torfóttun mabala yiánore zuab don beca beci zoruri. Héndilla Mog fañs zonor de tin zon, héçe bútore duwá maiyafua uggúa gurafuare héndilla thiañ foicá loi dahati gorí mari dóri loiyona abbar wafes eri diyé buli hoiyona Mogor torfóttun ARSA-r uore enzam diyona aziya hotá hoi aiyé de yiánor fúañti ziín niki héndilla kessú Mog ókkol Bangladecor modde dabai ocút gorí zaibolla toiyari lodde thaimor modde Rohingyar hátiyar dóijje dhaáiye tarare dóriyona mari dóri thiañ foicá ókkol dahati gorí loiyé buli hoiyona héndilla Burmese media-r torfóttun ARSA-r uore enzam der aró yiánor uore héndilla insaniyotor hókor dái IIMM or hañsé Mogor siyasi ókkol American edde dece bidece asé de hítarar torfóttun Rohingyar freedom fighter ore action loibolla de tarare ore sáza di zaibolla buli sobut ín loina kucíc gorí zaibo buli hoina Burmese mediar torfóttun beca beci lekaleki gorédde yíanor fúañti. Guzori giyé de thaimor modde ARSA r torfóttun Rohingya hátiyar dóijje de dháke ókkole Arakan state or bútore asé de honó public edde héndilla honó majority minority r ore luksan foóñsaibolla toiyar nái buli hoi elan gorí aái baade yó ehónor thaimor modde dhoóñr ekkán enzam di aiccé de yíanore duniyar international mediar torfóttun mabola yíanore highlight gorí na ARSA re enzam di aiyér. Yían óiye de Myanmar ARSA r report. US President Donald Trump or hókumotor torfóttun ehón duniyar kanunor hélafor bara hodom marer buli yó UN edde UN Security Council or torfóttun President Donald Trump or hókumotore hosorban diyé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modde Greenland hoó de zaga yíanore kobza gorí Amerikar torfóttun loi zaibo buli yó President Donald Trump e nize baze mukor zubane di elan goijjé de halot loina Greenland or Prime Minister Frederik or torfóttun mabola yíanore honó halotor modde óito no dibolla buli European Union or zimmadar ókkol loi boithokot mocuwara gorí President Donald Trump e héndilla kanunor hélafor bara gorédde hórkot ínore rukíbolla de action loibolla buli de héndilla NATO dháir torfóttun mabola yíanore diyan di zaibolla de President Donald Trump e Greenland hoó de zaga yíanore kobza goríbolla toiyar lodde mabola yíanore honó halotor modde kamiyab óito no dibolla sáñt di zaibo de dec ókkol héndilla Germany, France, Britain, Poland, Denmark, héndilla aró beca beci, Netherlands de aró héndilla European Union dec miliyena mabola yíanore rukí zaibo de híyanor fúañti na. Greenland or ore hámla gorí loibolla kucíc gorédde óile zibá niki NATO hoó de dhái bainní de íba mumikká hóraf ói zaibo goi, duniyar bútore abbaró larái foida óibo de héndilla rastat foóñsibo buli yó héndilla Denmark or Prime Minister Mette torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Yían óiye de US Greenland report. Amerikanor modde foñsai de refugee de passport document visa nái de héndilla manúic ókkol Amerikanot tákibolla zaga magedde héndilla manúic ínore Amerikar President Donald Trump or hókumotor foreign ministry r torfóttun mocuwara goríyena ziyán niki Dominikar hókumotor foreign minister loi razi robbotor sáñte mili Amerikanor modde kessú refugee 15 wán ore foijjonto manúic ókkol Amerikanot góilto no dibolla de ar ziyán niki refugee de héndilla zaga magedde héndilla manúic ínore dóriyena Dominika hoó de dec yíanor modde foóñsai di zaibolla de ar Dominikar hókumotor Prime Minister Secretary r torfóttun mabola yíanore razi robbotor sáñte gosí loiye Amerikanor bútottun beca beci refugee ókkol dóriyena Dominika hoó de dec yíanor modde foóñsai di zaibo buli yó President Donald Trump or hókumot de Dominikar hókumotor Prime Minister de Foreign Minister r torfóttun razi robbotor sáñte deal gorí sign gorí elan goijjé de yíanor fúañti na 15 wán ore foijjonto decor manúic tákibo buli yó hoiyé. Ziyán niki Amerikanor modde ehón tákibolla zaga nái ar hítarare Amerikanottún oinno decót foóñsai di zaibolla toiyari loibo de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde mabola híbar modde hóraf manúic ziín asé ínore foóñsai no dibolla de ar hítara foóñsai de óile Dominikar modde yó luksan foóñsait fare de híyanolla buli na manúic ínore no dibolla buli yó sign híbar modde razi robbot óiye buli yó hoiyé. Yían óiye de US Dominica report. Pakistan Prime Minister Sharif edde Bangladecor hókumotor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumot loina héndilla zibá niki JF-17 hawai hámla gorí fare de larai training loibolla buli héndilla Bangladecor Armed Force or Chief zimmadar Mister Hassan Bangladecor torfóttun Pakistanor rajdán Islamabador modde sófor goijjé de íbar modde Pakistanor Air Force or zimmadar Chief Mister Ahmad loiyona mocuwara goijjé de híyanor fúañti na JF-17 hawai plane íbare mumikká Pakistanor torfóttun Bangladecor ore training dibolla de hátiyar ore de héndilla technology r ore de plane ore hon torikare uraibo ar hondilla héndilla course ókkol cíkaibo yíanor ore Pakistan edde Bangladec loi torkir sáñte mumikká ham horos gorí zaibolla de larar ore beca beci training ókkol Pakistanor torfóttun Bangladecore di zaibo de yíanor ore duni dece beca beci héndilla himmotor sáñte decor decór torki goríbolla de, cánti boni aibólla de, héndilla háwai jáhaz ókkol mozbutor sáñte héndilla training di fare de, course ókkol loi fare de, decóre hefazot rakí fare de, héndilla torika loi ham horos gorí zaibolla buli duni decór héndilla Air Force or chief or torfóttun razi robbotor sáñte ham gorí zaibo buliyó Pakistan edde Bangladecór torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Arakan State or bútore Mog Bormar genocide háiyona 2017 mazé 10 lak 11 lakor uore foijjonto Bangladesh Cox's Bazar kemor hálotot fori asé. Decór bútore, decór baire, zelor bútore perecani hálotor modde mukabela gora foredde yiánor fúañtena nizor hók, right, azadire faibolla buli Rohingyar torfóttun héndilla hátiyar dóijjore dai ókkol solukor sáñte de dece bidece Rohingya daidor murubbi ókkol ettefakor sáñte mili Arakanor zobinor hókolla azadilla no báfedde óile Rohingya koumor uore muúmikká beca beci perecani hálot loi mukabela gora foribo de yiánor fúañtena Rohingyar kemor bútore 11 lak edde 10 lakor uore foijjonto Cox's Bazar kemp 33 nánor bútore asé de, ére bútore hálaranga uttor doin fuk foccím forok no gorí beggín solukor sáñte Rohingya bái miliyana Arakanor zobinor hókolla de héndilla nizor azadire faibolla de nizor decót wafes zai faribólla solukor sáñte ham goron beca beci zoruri. Héndilla Rohingyar freedom fighter ókkol ziín niki héndilla ARSA, RSO, Islamiya Mahaz de ARA, héndilla aró beca beci siyasi dai ókkol ettefakor sáñte miliyana Arakanor right olla azadire faibolla báfiyona ettefakor sáñte ham goron beca beci zoruri. Añárar bútore ehónor thaim ot de hálaranga uttor doin fuk foccím forok gorí dile nizor koumor uore luksan edde perecani edde héndilla holla tuli honókiye ormikká gorí háñçit faribó de héndilla beca beci hom de yiánolla buli na. Héndilla nizor ham nize hissá loiyena muúmikká bái bái miliyena Arakanolla báfon zoruri. Mouka ibáre hárai fele dile fura Rohingya koum lamba thaim foijjonto zulumor cikar ówa foribo, dece bidece zelot de musafirit ocántit foriyar decór modde zindigi hára foribo de. Yiánor toro nizor hókolla beggín solukor sáñte mili ham goron zoruri. Yián óiye de Arakan Times or report. Myanmar, Bormar bútore 2025 December or 28 tarikor modde ek hissá loi bút goijjé de razar bútor modde beci cíya USDP zibá niki pro military party hoó de ibá beca beci zitit faijjé de yiánor fúañtena January macor modde dui hissá bút gorí zaibo de ibár modde decóitta ókkole miliyena USDP de fosón lage de héndilla partyr modde bút di zaibolla buli Election Commission edde Military Council or torfóttun elan goijjé de yiánor fúañtena. Ehónor thaimor modde January macor modde Borma decór razar bút furai zaibo de ibár modde héndilla nozoriya loina percentage hísabe hoitó saile cótkora 90 percent foijjonto zibá USDP military party bútor modde ziti faijjé. Ar hítara muúmikká decóitta maincólla sóiyi democracy de cóor ókkol hári giyé dinore wafes loibolla de Arakanor bútore yó muúmikká cóor ókkolore wafes loi zaibolla buli beca beci kucíc gorí mehénnot gorí zaibo buli yó USDP r partyr zimmadar ekzone elan goijjé de yiánor fúañtena. Ehónor thaimor modde military council e nizor decólla right ore faibolla de public ókkolore cánti rakí faribolla ettefakor sáñte ham gorí zaibolla buli bút dibolla yó aros goijjé. Yián óiye de military report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, fósoiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.